Bonjour. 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 Guten Nachmittag. Guten Nachmittag. Oui, bienvenue à tous et à toutes, aussi aux gens qui nous suivent à la maison en ligne. Bonjour Madame Dörlemann, Monsieur Stiassny, Monsieur Casagrande. Nous attendons Anita Kapaul qui va nous joindre, j'espère. Alors, bienvenue dans cette discussion bilingue. Nous parlerons français ou allemand selon la convenience individuelle. Et alors, moi, je change maintenant, je vais parler en allemand. Mein Name ist Annette Hug und ich möchte Ihnen gerne die bisher anwesenden Teilnehmerinnen und Teilnehmer vorstellen. Wir sprechen darüber, wie sich die Zusammenarbeit zwischen den Landessprachen verbessern ließe, wie sie sich auch stärken lässt. Ich möchte Sie gern vorstellen und gleich anschließend die Frage stellen, wo Sie bereits zusammenarbeiten mit anderen Landesteilen, wo Sie Chancen sehen, wo Sie Barrieren erleben. Sabine Dörlemann ist Verlegerin, sie leitet den Dörlemann Verlag, ein Verlag, der ein sehr erlesenes, auch schon mehrfach ausgezeichnetes Literaturprogramm herausgibt. Sie ist außerdem Vizepräsidentin des SBVV, des Schweizerischen Buchhändler- und Verlegerverbandes, was ein Deutschschweizer Verband ist. Frau Dörlemann, wie arbeiten Sie mit der französischen oder italienischen und rätoromanischen Schweiz zusammen? Also im Augenblick leider eher noch so gar nicht. Wir haben zwar Übersetzungen aus dem Französischen, haben aber bis jetzt noch kein Buch eines Autors aus der Romandie veröffentlicht, leider. Und haben Sie eine Vermutung, woran das liegt? Ich glaube, unsere einzelnen Sprachregionen sind jeweils sehr auf die jeweiligen Nachbarländer konzentriert. Und so kommt es eben halt auch meistens dazu, dass man eher was aus Paris bekommt und aus Rom oder Mailand, die großen Verlagsstädte des jeweiligen Sprachraums, aber eben halt weniger direkt, was total schade ist. Und wenn ich vielleicht gleich nachfragen darf, als Vizepräsident des SBVV, erleben Sie da Zusammenarbeit mit den anderen Verbänden der Verlegerinnen in der Romandie und im Tessin? Doch, da erleben wir schon Zusammenarbeit. Es gibt auch Verlegerreisen, die für alle Sprachteile gemeinsam oder Sprachregionen gemeinsam organisiert werden. Zum Beispiel waren wir vor 2 Jahren in Japan, da war auch Caroline Couteau dabei. Genau, und das sind dann ganz spannende Zusammenkünfte, weil wir da auch die Möglichkeit haben, uns auszutauschen. Aber es wäre natürlich schön, wenn wir die Möglichkeit öfter hätten und vielleicht auch zum Beispiel in Solotouren ein Treffen organisieren könnten. Okay, gut, ich sammle hier so die Ideen, die im Laufe des Gesprächs auftauchen. Ach, das war meins. Ist das mein? Hören Sie mich noch? Ja, wir hören Sie noch. Okay. Gut. Ja. Alors du Tessin, je suis très heureuse de vous présenter Monsieur Fabio Casagrande. On pourrait dire qu'il est une montagne en soi dans le paysage des livres tessinois, directeur général d'une maison d'édition, Edizione Casagrande, qui a ses origines dans une librairie. Vous, Monsieur Casagrande, vous connaissez alors la chaîne des livres à partir des différentes positions. Und herzlich willkommen, Anita Kapaul. Wir sind je vous présenter Fabio Casagrande et j'aimerais vous donner la parole pour nous dire un peu dans quelle manière vous travaillez avec des partenaires en Suisse alémanique, Suisse romande, Suisse romanche.
Oui, alors bonjour à tout le monde. Je veux peut-être tout d'abord m'excuser pour ma langue, qui n'est pas ma langue maternelle, le français. Et je veux situer un peu l'édition de la Suisse italienne. On ne parle pas du Tessin, de la Suisse italienne, parce qu'il y a aussi de l'italien au Grison. Il y a les trois vallées des Grisons. Et le Tessin compte 350 000 habitants. Les Grisons italiens sont 20 000 habitants. Et il faut dire qu'en Suisse, il y a encore environ 200 000 italophones qui vivent à Zurich, Genève, Lausanne ou dans toute la Suisse. Donc, si on calcule un peu la population de la Suisse italienne, au niveau culturel italophone, on est 600 000 habitants, donc le 6-8% de la population suisse. Et c'est pour ça que notre secteur éditorial est petit, donc le marché intérieur est petit, encore plus petit que la Suisse romande, mais beaucoup plus petit. Et nous, on doit chercher à sortir des frontières. Donc, les frontières au nord, il y a une frontière linguistique, l'allemand. Donc, avec des livres italiens, ça passe, mais très peu. Et au sud, il y a une frontière politique, mais aussi surtout économique. C'est l'Italie. Il y a un grand marché, mais c'est un marché difficile où il y a une concentration très forte dans les groupes éditoriaux. Et les grands groupes éditoriaux, c'est 4 groupes éditoriaux, Mondadori, Giunti, James et Feltrinelli font le 70% du marché. Donc, les éditeurs indépendants ont le 30% du marché à se partager. C'est pour ça que pour nous, est très important le marché intérieur au Tessin. Donc, il y a beaucoup de publications locales. Mais si on veut sortir du Tessin, c'est une chose qu'on a essayé à faire depuis une vingtaine d'années, c'est aussi avec les traductions des auteurs suisses. C'est pour ça qu'on a traduit des livres de Dürrenmatt, de Frisch, de Agatha Christoph, un peu de toutes les langues. On a beaucoup de rapports aussi des romans, les autours, Scarper. Donc, on a un peu tout dans notre catalogue, beaucoup de littérature suisse qu'on exporte en Italie, mais qu'on diffuse aussi dans la Suisse italienne dans un sens élargi. Donc, Tessin, Grison et le reste de la Suisse italophone. Oui, merci. Bon, bien, c'est noté la différence entre Tessinois et Suisse italienne. Oui. Et puis, dann gehen wir gleich weiter zu den Bündner Tälern. Über die italienischsprachige Schweiz kommen wir zur romanischen Schweiz. Ich begrüße Anita Capaul. Sie ist Verlegerin der Casa Editura Romancia, was bereits ein zweisprachiger Verlag ist, wie ich gesehen habe. Viele ihrer Bücher, oder zumindest einige, sind bereits zweisprachig in der Anlage Deutsch-Romanisch. Anita Capaul ist auch Präsidentin des Bündner Verlegervereins und dieser Verlegerverein ist wiederum Mitglied des SBVV. Auch Anita Capaul, auch an Sie die Einstiegsfrage, wo arbeiten Sie mit anderen Landesregionen zusammen und wo sehen Sie Chancen, Stärken, wo sehen Sie auch Barrieren? Vielen Dank. Wir arbeiten im Bereich der Belletristik eigentlich regelmäßig mit anderen Verlagen zusammen. Sobald wir bei einem Werk, bei einem Autoren sehen, dieser Stoff, diese Geschichte könnte ein anderes Publikum interessieren, dann treten wir mit entsprechenden Verlagen in Kontakt. Und natürlich spielt es da eine Rolle. Man spürt ja dann genau, wer hat Interesse, wer hat die Muße, bei wem liegt das überhaupt drin, ein Übersetzungsprojekt anzugehen. Wir arbeiten meistens dann auch mit der CH-Reihe zusammen. Dieser Brückenschlag ist dann für uns kleine Verleger dann doch sehr wichtig und eine sehr gute Plattform und nützliche Hilfe.
Wir haben interessanterweise Gedichte, die eher ins Französische übersetzt werden und dann Erzählungen eher ins Italienische, würde ich jetzt mal so grob sagen. Und was für uns halt kein Thema ist, ich werde auch regelmäßig angefragt von Verlagen aus der deutschen Schweiz, aber für deutschsprechende oder für deutsche Bücher, deutsche Literatur sind wir kein Partner, weil wir alle bilang unterwegs sind in der Romancier. Und wenn jemand dann Interesse hat an einem Autor, an einer Geschichte, dann hat das Publikum dieses Buch bereits konsumiert, bereits gelesen auf Deutsch und somit übersetzen wir sehr, sehr wenig ins Romanische. Es gibt solche Fälle, aber dann kommt noch hinzu bei uns welches Romanisch wählen wir dann dafür? Weil wir ja 5 Idiome haben und alle 5 Idiome haben ja eine Schriftsprache oder eine Grammatik. Dann kommt dieses Thema dann noch hinzu. Somit ist es für uns kein Thema, kein großes Thema, aktiv dann zu übersetzen. Ja, so mal grob die Situation. Ja. Vielen Dank, Frau Kappel. Wir sehen, es ist nicht so, dass wenn ein Sprachraum kleiner wird, dass dann die Komplexität abnehme. Das ist leider nicht der Fall. Leider nicht, nein. Es bleibt interessant. Alors, le dernier participant, je vous présente Yannick Stiasny. Il travaille chez Zoé, Édition Zoé, une maison d'édition à Genève. Une des plus grandes ou la plus grande en Suisse romande. Et une petite spécialité de Zoé, je crois qu'il pourrait être intéressant pour notre discussion ici, que Zoé est aussi actif au commerce intermédiaire, comme Zoé distributeur, qui rend des services de distribution aux autres éditions en Suisse romande. C'est une des curiosités ici que les marchés intermédiaires fonctionnent d'une manière assez différente selon la région linguistique. Et maintenant, avant de vous poser la même question que j'ai vu dans le chat que vous nous avons apporté en vidéo. On peut mettre la vidéo maintenant si vous voulez. Les éditions Zoé ont été créées en 1975 par 4 femmes, plus militantes politiques, je dirais, que féministes. Au bout de 4 ans, en 1980, Marlise Pietri se retrouve seule à bord et elle va diriger le bateau toute seule pendant 30 ans, en optant pour une ligne de plus en plus littéraire et faisant entrer notamment au catalogue Nicolas Bouvier, Robert Walser, le génial Matthias Tschocke, ou encore Agota Christophe. Depuis 2011, date à laquelle j'ai donc repris la maison, je suis tout à fait cette ligne littéraire avec notamment l'arrivée d'une nouvelle génération d'écrivains extrêmement talentueux. Vous avez l'écriture silencieuse, cosmopolite et assez brutale d'Elisa Dussapin. Vous avez la vitesse d'Haute-Seigne. Vous avez Bruno Pellegrino et son style, la gouaille de Max Loeb, et puis le regard impitoyable sur elle-même qu'a Anne-Sophie Subilia. Alors, le goût Zoé. Moi, j'aime des textes qui savent suggérer, c'est-à-dire faire sentir, faire voir, faire comprendre sans expliquer. Pour moi, l'émotion passe vraiment avant le concept. Un mot sur la collection Zoé Poche. On a complètement revu cette collection en 2020 avec une nouvelle charte graphique et des couvertures un peu plus pop. Zoé Poche, c'est l'esprit de la maison au format nomade. On y trouve des auteurs classiques comme Robert Walser ou Nicolas Bouvier, des auteurs contemporains comme Roland Buty ou Blaise Hoffmann, Haute-Seigne également, et des perles qu'on redécouvre dans notre catalogue qui a 40 ans. Par exemple, cette année, Oscar Peer et Coupe sombre, un roman qui nous emmène dans les Alpes grisonnes.
et puis des auteurs patrimoniaux comme notre Cervin littéraire, Charles-Ferdinand Ramu. Oui. Also ein kleiner Werbespot von Zoe. Hier, ich habe mir Oskar Peer ist original auf Romanisch. Ja. Ja, also wir haben hier einen Link und Agota Christoph kam bei Herr Casagrande schon mal vor. Also wir haben hier schon ein bisschen Verbindungen. Yannick Stiassny, est-ce que vous pourrez dire un ou deux mots sur la rôle de Zoé dans la distribution? Alors, il faut distinguer, je pense que c'est propre à au monde du livre francophone en tout cas, parce que je pense que comme Casagrande, on a une identité suisse, mais on est très lié au marché principal qui est chez nous la France, qui donne un petit peu les tendances et qui calque son fonctionnement sur nous. Donc on fonctionne selon un système plutôt français. Et en France, il y a ce qu'on appelle la distribution, qui est vraiment la logistique, et la diffusion, où là, c'est vraiment représenter des maisons d'édition auprès des libraires, avoir des représentants qui présentent les nouvelles publications de chaque éditeur qu'on représente. Et depuis cet été, Zoé fait vraiment spécifiquement la diffusion. Donc, on a une représentante qui tourne auprès des librairies de Suisse romande pour parler de nos livres, mais aussi des livres d'une quinzaine d'autres éditeurs. Oui. Merci beaucoup. Vielleicht die Frage an Frau Dörlemann für die Zuschauerinnen und Zuschauer oder die jetzt aus der französischen und italienischsprachigen Schweiz zuhören. In der deutschsprachigen Schweiz, wie können Sie kurz umreißen, wie da der Zwischenhandel funktioniert? Das ist jetzt eine schwierige Frage, irgendwie das so aus dem Stegreif. Da war ich jetzt. Ja, also es gibt Verlagsauslieferungen, die in Olten zum Beispiel sind und in Affoltern am Albis und eben die Bücher ausliefern. Und dann gibt es verschiedene Modelle zu den Auslieferbedingungen. Und ich glaube, es würde jetzt zu weit führen, wenn ich die einzelnen aufzähle. Okay. Ja. Aber bei den deutschsprachigen Verlagen ist es so, dass die Bücher eben größtenteils, also zum Beispiel bei uns, dass die Bücher uns gehören und ausgeliefert werden und wir dafür eine Art Auslieferungsprovision bezahlen. Ja. Was ich jetzt an diesen digitalen Buchhandel schon gelernt habe, dass ich habe vorher gehört in einem Workshop, dass in der französischen sprachigen Schweiz man zum Teil 2 bis 3 Wochen warten muss, wenn man ein Buch in der Buchhandlung bestellt, das aus Frankreich, aus Quebec oder noch schlimmer aus einem afrikanischen Verlag kommt, während doch im deutschsprachigen Bereich sich vor allem das Buchzentrum eigentlich und ein paar Sortimente ein Standard etabliert hat, dass man das Buch am nächsten Tag hat, wenn es in diesem Verteiler ist. Und dass dieses Buchzentrum den Buchhändlerinnen und Buchhändlern, die Teil der Genossenschaft Buchzentrum sind, gehört. Im italienischsprachigen Bereich habe ich jetzt gerade von Herrn Casagrande gelernt, eben, dass da 80% des Marktes sowieso von 4 großen Verlagen beherrscht werden. Wie vertreiben denn die kleineren Verlage wie Sie Ihre Bücher? Alors, nous, nos livres, on est distribués en Suisse, c'est nous directement qui fait la distribution. Oui. Parce qu'on a l'habitude aussi, avec notre librairie, on importe des livres italiens pour nos librairies et pour la Suisse, pour les librairies de Suisse romande ou bien de Suisse alémanique qui demandent des livres italiens. Donc, on a l'habitude à l'exportation-importation parce qu'il n'y a pas de vrais distributeurs comme Buchzentrum ou bien AFAWA ou bien OLF ou Servidis qui sont en Suisse bien établis. Nous, étant un marché petit,
On importe directement. On va à Milan. Milan, c'est à 100 km de Bellinzona, donc c'est vite. Mes grands-parents faisaient déjà ça depuis il y a 100 ans, donc on a continué à faire importation et exportation. Et pour nous, il y a 20 ans, on a décidé aussi d'exporter en Italie. Et on a un distributeur en Italie, c'est Messaggerie Libre, c'est le plus grand distributeur de livres pour l'Italie, avec aussi un service de diffusion avec une autre société qui visite tous les libraires d'Italie. C'est un peu le modèle de Zoé en France, je pense, la même chose. Et avec ce distributeur, on a pu aller en Italie distribuer et diffuser nos livres maintenant assez bien. Il y a des livres qui sont faits que pour le marché italien presque, parce que notre marché est trop petit. Oui, merci. Vielleicht Anita Kapaul, nutzen Sie die Netzwerke des deutschsprachigen Buchhandels? Ja, eigentlich schon, weil wir eben ein Teil erscheint bei uns ja schon zweisprachig und wir gehen über die AVA mit Büchern. Was bei uns hinzukommt, wenn Herr Casagrande sagt, dass der italienisch sprechende Markt klein ist, dann sind wir ja wirklich im Mikrobereich mit unseren Auflagen und mit unseren potenziellen Kunden. Und wir haben ganz, ganz wenig, es sind eigentlich 2 Buchhandlungen in den Tälern. Es gibt mehrere Buchhandlungen in Chur, aber das romanische Stammgebiet sind ja eigentlich die Talschaften. Und da es da nur wenig Buchhandlungen gibt, haben wir da noch so ein Direktverkaufssystem. Das machen wir dann, das wissen unsere Vertreter, dass wir das aktiv selber betreiben, direkt, und zwar über Volkfilialen in den verschiedenen Dörfern. Über Volkfilialen? Oui. Ja, also das sind Lebensmittelladen, so Tante-Emma-Laden. Und das ist aber natürlich logistisch eine kleine Herausforderung, weil wir nicht das ganze Sortiment in jedem Laden haben können. Da kämpft man ja um jeden Quadratzentimeter Platz. Da geht es einfach darum, wenn ein Autor aus einer bestimmten Region oder einem Tal, den können wir dann in diesen Läden jeweils auflegen für eine bestimmte Zeit. Da geht's mehr um die Präsenz, die wir damit der Literatur, den Büchern geben in den Regionen. Aber das hat sich bewährt. Und dann haben wir natürlich durch unseren Verlegerverein, wie Frau Hug gesagt hat, wir sind als Verlegerverein ein Mitglied beim SPVV, weil wir 18 Kleinstverlage sind in Graubünden. Und wir treten da vermehrt auch zusammen innerhalb des Kantons bei. Wir haben ja auch einige Literaturveranstaltungen, aber auch bei anderen, zum Teil touristischen Veranstaltungen oder Weihnachtsmärkten, dieses Jahr jetzt halt nicht. Aber so versuchen wir einfach jeder selber dann noch halt den Direktverkauf noch zu pflegen, der halt doch wichtig ist für uns hier oben. Okay. Vielen Dank für dieses Beispiel. Wir werden im zweiten Teil des Gesprächs sicher auch auf die wachsende Bedeutung des Onlinehandels zu sprechen kommen. Und es ist aber interessant, das Gegenstück, die Volksläden, da auch noch im Kopf zu behalten. Maintenant, pendant la crise Corona, c'était très important de se manifester vis-à-vis le Conseil fédéral pour demander des soutiens pour des entreprises, des auteurs, des partenaires du marché des livres. Et ici, on a vu qu'il y avait un problème, que les maisons d'édition n'étaient pas incluses dans les mesures de soutien au mois de mai, juin. Moi, j'avais l'impression que ça a donné... ça fait exprès que le lobbying sur le niveau fédéral est très important et qu'on doit collaborer. Et j'ai vu qu'il y a comme une partition. On a vu maintenant les marchés qui fonctionnent différemment, le marché français, italien et allemand, mais la fédération qui est multilingue. Alors,
comment est-ce que vous voyez cet enjeu? Wie sehen Sie diese Herausforderung, dass man politisch quasi mehrsprachig funktioniert mit einem Bundesrat in Bern und aber das ganze Geschäft eigentlich auf die Nachbarländer ausgerichtet ist? Vielleicht Fabio Casagrande, comment est-ce que vous voyez les possibilités de collaboration au niveau politique entre les maisons d'édition suisses? On a vu que pendant la crise du lockdown, les difficultés des librairies fermées, on a discuté ensemble qu'est-ce qu'il faut faire et on a vu que la chaîne du livre, la filière du livre est très faible politiquement. Ça, c'est un gros problème de nous. On voit d'autres domaines comme la musique, le cinéma, qui sont très forts au niveau politique, qui peuvent trouver les aides nécessaires, tandis que les éditions sont toujours un peu à côté. Donc, c'est un problème aussi parce qu'on a 3 marchés linguistiques, la musique parle les 3 langues, tandis que la littérature doit passer par la traduction pour se faire comprendre aussi. Donc, on a beaucoup de problèmes et pour ça, on a réactivé la Book Lobby. Ça a été une expérience assez positive de se trouver, de se parler entre les régions linguistiques, les associations professionnelles, les auteurs aussi, ADS participe, les SBVV ou Livre Suisse, et Allez-y, notre association libraire éditeur de la Suisse italienne. Et on a trouvé qu'il faut trouver un consensus aussi au niveau politique, nous faire parler du livre aussi, faire connaître les problèmes du livre aux parlementaires qui doivent décider pour la loi Covid, par exemple. On n'a pas eu d'appui là et c'est très, très important de se faire connaître notre travail parce que nous, on est peut-être trop concentrés sur nous-mêmes, notre travail culturel, mais on ne parle pas assez en dehors pour se faire connaître, donc on n'a pas assez de soutien politique. Oui. Et là, par exemple, avec le groupe de Book Lobby, on a discuté comment est-ce qu'il faut réagir à ça au niveau du marché pour réactiver la demande de livres en Suisse, et comment est-ce qu'il faut aider. Et je pense qu'avec Livre Suisse et SBVV, on a trouvé un très bon projet qui va débuter fort probablement l'année prochaine. C'est le projet Libère pour soutenir la demande des livres dans les librairies, surtout des livres suisses, avec des bons d'achat organisés avec le Bon Suisse du livre, donc une organisation qui est en train de se mettre en marche. Et là, je pense que c'est la première fois qu'on a vu qu'en se mettant ensemble, on peut lancer des projets nationaux qui sont forts et ils sont soutenus. Maintenant aussi, Pro Helvetia nous a soutenu ce projet-là. Et on est content et on espère de pouvoir débuter l'année prochaine avec ce projet qui doit aider toute la filière du livre suisse, depuis les auteurs aux libraires. Merci beaucoup. Ich glaube, in einem der Breakout-Rooms wird es dann die Gelegenheit geben, sehr viel praktischer noch über dieses Projekt lieber zu sprechen, wie man sich da einklinken kann, was die Rolle der verschiedenen Leute sind. Vielleicht Frau Dörlemann oder auch andere, die dazu etwas sagen möchten. Wenn ich das richtig verstehe, war ja ein Problem, dass zum Beispiel Theater oder ganz klar als Kulturinstitutionen anerkannt wurden, zum Teil sogar auch Musikproduzenten, aber Verlage als Privatfirmen und nicht als quasi kulturschaffende Organisationen. Sehen Sie da Möglichkeiten, dass sich da politisch etwas ändert? Also es hat sich bereits politisch was geändert, denn wir haben ja eine Verlagsförderung in der Schweiz, die wir vor 4 Jahren
oder 5 Jahren unterdessen begonnen hat und eben halt in der Kulturbotschaft, auch in der neuen Kulturbotschaft verankert wird. Wir warten dieser Tage gerade auf den neuen Bescheid der Förderung. Die ist also schwebt in der Luft. Und das war das erste Mal überhaupt, dass Verlage als Kulturinstitutionen anerkannt worden sind. Und für uns alle war das ein sehr wichtiger Schritt in die richtige Richtung. Und ich glaube, da muss man sukzessive weiter dran arbeiten. Gerade beim Film und der Musik gibt es eben halt diese Förderung schon sehr, sehr lange. Und wir Verleger waren meines Erachtens auch manchmal ein bisschen zu stolz, eben Förderung anzunehmen, beziehungsweise zu sagen, wir sind auch noch da, weil doch irgendwie immer wir auch stolz darauf waren, uns selber finanzieren zu können. Bei uns ist das natürlich anders, weil wir eine Minderheitensprache sind, haben wir ja bereits Subventionen, um überhaupt als Verlag agieren zu können. Dieser Verlag gibt es jetzt seit 10 Jahren und das ist eine Erfolgsgeschichte, die aber eigentlich von Anfang an auch als Kulturinstitution dann wahrgenommen wurde. Und hilft aber sehr, und das finde ich dann spannend, dem Buch als Kulturgut, dass ein Buch anders wahrgenommen wird, weil es einfach jetzt durch unsere Möglichkeiten regelmäßiger Veranstaltungen gibt, regelmäßig überhaupt Publikationen, die kuratiert sind. Und das hilft dem Buch, zeigt aber auch auf, wie tief man da noch ansetzen hat müssen, überhaupt dem Buch zu helfen. Ja, also Lobby ist dringend nötig. Ja. Yannick Stiassny de la Perspective Romande, est-ce que la collaboration avec les associations suisses alémaniques sont importantes pour vous au niveau politique ou est-ce que ça se déroule un peu séparément? Il y a plusieurs niveaux, c'est-à-dire que au niveau roman, on a aussi des actions, et que ce soit via Livre Suisse ou plus spécifiquement à Genève, avec le cercle de la librairie et de l'édition, il y a aussi des choses qui sont mises en place. Et là, il y a des possibilités de soutien qui ont été débloquées au niveau genevois pour le monde du livre. Pour le niveau fédéral, c'est vrai que le Röstigraben fait que c'est parfois pas si simple que ça de franchir la frontière entre les différentes langues. C'est ma directrice Caroline Couteau, qui est présidente de Livre Suisse, qui sera peut-être plus à même de répondre à ça, mais il y a quand même une collaboration qui s'est mise en place, notamment à travers Liber, pour trouver des solutions et être créatif pour pouvoir aider le livre. D'autant plus qu'avec la crise du coronavirus, jusqu'à ici, notamment en Suisse romande, les gens culturellement étaient très intéressés par ce qui se passait en France et peut-être moins par le reste de la Suisse. Et là, avec les mesures gouvernementales qu'il y a dans chaque pays, ça rapproche un peu malgré nous les différentes parties de la Suisse. On est, contrairement à d'habitude, peut-être plus proche de la Suisse alémanique aujourd'hui avec les contraintes fédérales pour lutter contre le Covid. Et peut-être que ça peut créer une sensibilité un peu différente pour s'intéresser aux autres parties de la Suisse, notamment à la littérature suisse. Donc le projet Liber pourrait peut-être aller dans ce sens-là, d'un petit peu descendre les Barrieren entre les différentes Regionen. Ein anderer Punkt, bei dem ich den Eindruck hatte, dass die Annäherung vielleicht stattfinden könnte, ist der Onlinehandel, wobei ich da eben auf Ihre Einschätzung angewiesen bin. Heute Morgen hat Daniel Rief vom BZ sehr interessante Zahlen präsentiert über die Entwicklung des Onlinehandels während der Corona-Krise, dass das ein riesiger Anstieg war. Das ist jetzt der deutsche Markt.
Und dass dann nach dem Lockdown, als die Buchhandlungen wieder aufgingen, dass das nicht aus das vorherige Niveau zurückging, sondern hoch blieb. Nun ist aber interessant zu wissen, dass das war nicht Amazon, überhaupt nicht, sondern das waren die Webshops der kleineren und mittleren Buchhandlungen, das waren die Webshops der Verlage, das waren die eigenen die Online-Händler wie books.de, das war dieses, wo sich gezeigt hat, dass es sich sehr gelohnt hat, dass der deutsch-schweizer Buchhandel sehr früh seine eigenen Online-Handelsstrukturen aufgebaut hat, die immer noch ans BZ gebunden sind. Und da wurden diskutiert dann Möglichkeiten, eben wie die ganze Chaîne de Livres, wie die ganze Buchhandelskette mit diesem wahrscheinlich bleibenden Wachstum des Online-Marktes umgehen könnte. Sehen Sie da irgendwelche Möglichkeiten, dass dieser Online-Handel internationaler funktioniert als der bisherige stationäre Buchhandel? Also ich weiß nicht genau, wie die Entwicklung in den anderen Sprachregionen war. Bei uns war es eben tatsächlich so, dass wir vermehrt Online-Bestellungen hatten, aber und das dann über die Webshops vieler kleiner Buchhandlungen beliefert worden ist, aber eben unter anderem auch durch das BZ. Also es gibt auch noch mehr Auslieferungen als das BZ, möchte ich doch auch hier nochmal sagen. Aber der Verkauf, und das scheint mir sehr wichtig zu sein, bleibt eben eigentlich beim stationären Buchhandel. Also der kleinere, unabhängige Buchhandler verdient eben sein Geld damit. Und das ist mir eigentlich sehr wichtig, weil die auch eine starke Kundenbindung haben und gerade in der Corona-Zeit eben sich herausgestellt hat, dass sie auch sehr pfiffig waren, schnell reagiert haben und sich auch sehr engagiert haben, um ihre Leserinnen und Leser, also ihre Kunden, mit Büchern zu versorgen. Und da haben sie jetzt, glaube ich, ein sehr starkes Standing. Das heißt, es ist nicht Amazon, bei Online-Buchhandlungen denke ich automatisch immer oft sofort an die Großen, was natürlich nicht der Fall ist. Aber eben mir ist es wichtig, dass der stationäre Buchhandel beziehungsweise die kleineren Buchhandel aufgeholt haben und dass das Geld oder sozusagen der Umsatz bei ihnen bleibt. Comment est-ce qu'on avait des développements pareils dans les secteurs italophones, francophones, avec cette augmentation du commerce en ligne qui était pas basée sur des grands partenaires, mais surtout sur des petits et moyens commerçants en ligne? Oui, moi, je peux parler de chez nous. Je connais notre librairie chez nous pendant le lockdown. On a sauvé le 25% du chiffre d'affaires avec l'online et c'était beaucoup. Il y avait beaucoup de paquets chaque jour qui partaient parce que l'importation de l'Italie, ça fonctionnait quand même. Donc, on recevait les livres et on pouvait les distribuer aux clients. Et je connais un autre exemple à Lugano, la librairie Segnalibro, qui est aussi très importante et qui faisait de l'online. On est les deux qui, je crois que pendant le lockdown, on a réussi à sauver une partie du chiffre d'affaires avec le webshop. Ouais. Oui. Et Yannick, peut-être? Oui. De notre côté, on ne fait pas de vente directe, de vente online aux éditions Zoé. En revanche, au niveau de la Suisse romande, les choses se sont mises en place assez dans l'urgence pendant le confinement parce que là, il y a eu énormément de demandes, mais pas forcément les structures en place pour pouvoir les traiter au sein des librairies que ça concernait. Donc, ça a été mis en place petit à petit, notamment chez Payot, il y a eu toute une infrastructure mise en place après avoir pas pu servir pendant quelques jours, le temps que ça fonctionne. Et pour les petites librairies, il y en a beaucoup qui ont joué le jeu de la vente directe, c'est-à-dire des commandes qui étaient ensuite expédiées aux clients.
Mais une mise en place d'un système vraiment industriel de vente en ligne, je ne suis pas sûr que ça soit mis en place parce que c'est un autre métier que celui de libraire. Il y a beaucoup de techniques, il faut faire du service après-vente. Donc, j'ai l'impression que ça a été, des choses ont été faites de façon artisanale pour pouvoir assurer la vente en ligne, mais peut-être pas avec le flux qu'auraient des très grosses structures. Peut-être Buchzentrum fonctionnerait d'une façon plus industrielle. Ich kriege die Nachricht, dass wir die letzten 5 Minuten dieses Gesprächs hier im Plenum erreicht haben. Wir werden sicher auch, es wird einen Breakout-Room zur Buchlobby geben, einen zum Onlinehandel, wo wir auch diese Themen weiter verfolgen können. Der Vergleich, ein Thema, da wäre sicher auch etwas, das Herr Vandenberge von BEO in einem Workshop angesprochen hat, die Möglichkeit, die sich über On-Demand-Druckereien ergeben, um hier die Strukturen zu stärken im Handel. Bevor wir aufhören, ein ganz heißes Thema vielleicht noch, der Schweizer Buchpreis. Das war die Frage, also in der Deutschschweiz zumindest war das oft eine Debatte. Es gibt einen Schweizer Buchpreis, der an der Buch Basel verliehen wird, zu dem sich aber nur deutschsprachige Bücher bewerben können. Die schweizerischen Literaturpreise des BAC. Ganz kurz in die Runde, sehen Sie die Möglichkeit eines großen gesamtschweizerischen Buchpreises? Frau Dörlemann? Ja, wir würden uns das alle sehr wünschen. Es hat auch schon Bestrebungen gegeben, beide zusammenzuführen. Das ist aber nicht ganz so einfach aufgrund verschiedener Vorstellungen. Ich meine, der Schweizer Buchpreis sollte vielleicht Deutsch-Schweizer Buchpreis heißen, ist aber eigentlich aufgrund von einer mehr oder weniger privaten Initiative lanciert worden. Und von daher ist es natürlich, und er ist erfunden worden, um den Verkauf auch in den Buchhandlungen und die Namen einzelner Autoren zu stärken. Und während der Literaturpreis die Literaturpreise eigentlich mehr für das Werk vergeben werden. Ja. Vielleicht Anita Kapaul, wie sehen Sie das? Ja, ich muss etwas schmunzeln. Wir haben in Graubünden seit jetzt 23 Jahren einen Bündner Literaturpreis, aber der Fonds ist erschöpft und sind hier aktiv über den Verlegerverein einen neuen Partner zu finden, um diesen Preis überhaupt aufrechterhalten zu können. Und auch wir haben in Graubünden, wir sind ja der einzige dreisprachige Kanton, die Herausforderung dann, dass die Sprachregionen in einem Turnus, aber der nicht vorgeschrieben werden soll und darf, aber dennoch alle berücksichtigen soll. Ein Preis zu kreieren ist nicht einfach. Wir hatten vor Jahren auch bereits den Austausch sowohl mit dem Schweizer Buchpreis wie auch mit dem Schweizerischen Literaturpreis, wie das Rätoromanische halt berücksichtigt werden soll, aber nicht, dass es Quote ist. Es ist nicht leicht, aber dennoch wissen wir alle, es ist enorm wichtig, die Preise. Ich denke, die Wichtigkeit ist gestiegen. Mehr Infos unter www.digitale-buchtage.ch